Хәйерле көннәр, без сезнең белән бүген квас дип чәчәген ясыйбыз кагаздан, гофрированный кагаздан. Аның өчен менә шундый төрле размердагы, төрле төстәге кагазлар кирәк булачак. Тучылар өчен 50-ге 10 сантиметрлы. Күргәнегезчә без аны берничә тапкыр бөгеләп, кисәбез. Бу киселгән өлеше безнең классиканың тоҗлары булачак. 1-ге 1 сантиметр почмакны кисеп алабыз. Икенче яктан кисеп алабыз, шулай ук түгәрәкләп. Тоҗның почмакларын шулай ук түгәрәклибез. Тишекләр кисәбез. Зубчики. Моның өчен инде айрым кайшылар да бар. Мин вариантта кайшы белән төрлечә кисү кулайрак дип уйладым. Тартып киңлеккә күләм ясыйбыз ташка. Кызыл тосмаларына бір түсті етіп кесіп шығабыз. Шымағын кесіп алдық. Түгереклеп кестік тошларының үскілішін. Хам шулай оқ, тіршіклер ясыңыз. Тіршіклер тегіз болмаса да ярай, табиғатта. Бір нәрседе бір-бірсін ашамаған. Шунлык белән ул матурда. Тартып киңәйтте күләм өчен. Шешәк тоҗларын һәм ул кисәкләрне икегә бүлеп чыгабыз. Кайбер урыннарда тартып күләм ясып киңәйтеп алабыз. Үлешләргә бүлеп чыктык. Тиз генә аергалап чыгабыз. Безгә ул эш вакытында уңайлырак булачак. Чөнки без бер кул белән чәчәк тучыларын җыеп барабыз. Икенче кул белән аз көлештән бөтереп киселгән шишек тоҗларын шушылайтып бер өчтән бер өлешен җыеп алдык. Һәм кәтү җебе белән ныгытып куябыз. Мөмкин кулланырга килкелейде. Мин мондай вариантта кәтүк җебен кулайрак күрдем. Мондай вариантны зур чәчәкләр ясаганда куллансаң бик уңайлы һәм бик кулай булачак. Безнең чәчәкнең өскелеше әзер. Чәчәк тоҗларын аска төшергәләп, төзәткәләп чыгабыз. Күләм ясыйбыз. Минем кулда стеки бамбуковые дип сатыла инде ул магазиннарда. Аның бер башы зурак. Клей русский титаник. Анда кызгылт тосма алдым.
Сіркеш орында енді. Сары түстегі қағаз алсақ та яқшы болар еді. Менің сары түстегі қағазым ең еді. Клейлеп олабыз шешекнің қос күлішінде. Нықлық үшін яқшылап. Тосманы ябыштырып шығамыз. Да, гофрированный қағаз. Бик майлы, тортылы, созылы. Кесе яфрағын ябыштырабыз. Кесе яфрағында шулайық дегізлікні, бір түсілілікні. Әйткенімше табиғатта яфрақлар бір-бірсіне шалмаған. Кесе яфрағы формасын япыштырғаш ол біздің шешегі біз классика біз. Шын шешегі ұшап тұрашақ. Вақыт-вақыт кілейіне боя балабыз. Да, қағаз тосманы бітіріп ябыштырабыз. 1-5-6 сантиметр түшкеш яфрақны әзірлейбіз. Біздің яфрақ 4-8 сантиметрлі тұрып шымақлы форма еді, оны 2-ге бөліп яфрақ кесіп алабыз. Ябыштырабыз. Яфрақты қолландық. Торы түсті ешіл қағаз. Ондай қағаз классика яфрағына нығырақ ұшаған. Әзір. Бұл шешекні бөле кетірге бола. Ошық қызыл түстегі гвоздика сұқылануыны білдіре. Әқоранғы қызыл түстегі гвоздика терең мәхәббетіне